Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung. Jotono hambai, khulumkha. Tini chwng 2020 taklaini puila chwng chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, sobchini rajani bising raja kaham, rajani bising raja, buddhi gwnang, gyan gwnang, leha kwrwng, bono twiwi chwng tini sorkar, kwtal sorkar, BJP IPFT sorkar, chwng chini cabinet decision nagwi chwng Maharaja birthday no sorkari bai palaina bagwi chwng ghosna khaikha. Taklai chwng sai mankha 112th, 112 tomo chini Maharaja Bir Bikram ni birthday chwng palai tongo. O swkango chwng chini Central Committee meeting o chwng Central Committee rok decision nakha, sorkar to palainai no, boni loge loge chini party torof theke, chini IPFT party torof theke chwng jotto chini division, chini IPFT division khajak tongmani, tabuk jora tei chini division 34 wngkha, 34 ta division tongo chini all Tripura o. Jotto chini 34 division no chwng circular khai rwkha, order rwkha je jottono nijini jaga tongwi social distance maintain khlaiwi chwng Maharaja Bir Bikram ni 112 tomo chwng khwna 19 tarik August, 19 August chwng palai tongo. Obo chini party goto torof theke chwng all Tripura nini Dharmanagar hoite Sabrum porjonto, nini Khowai, Sabrum, nini Udaipur, Bilonia, jotto jagao chwng palainai. Chini party torof theke chwng nirdesh rwkha, direction rwkha. Abangwi ang jottono koinai, chwng jottono khwna chini Maharaja Bir Bikram ni birthday no hohom dodom khlaigwi, tongthok chathok khlailai chwng palailainai. Ang boni bagwi jottono ang koio, jate khwna 19 tarik August kwbangma chini program tongo, a program chwng attend khainai. Sudu chini party simiya, je like minded organization, chini kwbangma organization tongo, NGO tongo, chini senior citizen tongo, buddhijibi tongo, kormochari tongo, youth tongo, jottono borok tongthok chathok khlaiwi hohom dodom khlai chwng palainai. Boni ang koinai jottono khwna 19 tarik August, jottono chwrai okra, sikla jottono koio, chwng phaidi jottono yak baksa, kha baksa, yapri baksa khlai chwng chini Maharaja Bir Bikram birthday no chwng hohom dodom khe palailainai. Chwng saimano jekunu dopha jati nijini culture, nijini laibumano chwng muitu ma khlainai, chwng gorbo ma khlainai. Aboni omono puila wngkhana chini aswk din poreo chwng sujuk mankha, chwng jora kaham mankha, chwng Maharaja Bir Bikram birthday no palaina bagwi. Teibo chwng chini party torof theke chwng kwbangma chini boni murti no chwng swnamkha. A murti bo chwng aro bo chwng chati soknai, tei murti no bo chwng sajoknai. Abangwi ang kha kao khwna chini mang belai din kaham, chini jotto lukurokno, Tripura basirokno ang haino hai kha kaham tei hambai yapharo. Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology.